Baksi lagi ada orderan nih guys buat bikin Kuma dan Bonnie dari One Piece. Langsung aja kita gas. Pertama kita setting dulu. Nah partnya tuh ada segini banyak guys. Baru abis itu kita print deh. Order kali ini kita print pakai beberapa mesin nih guys biar lebih cepet hasilnya. Nah kali ini makan waktu sekitar 96 jam guys. Nah ini hasil part-partnya setelah kita print satu persatu guys. Masih harus dipasang lagi nih supaya jadi Kuma dan Bonnie yang beneran. Base dan kakinya sudah jadi nih. Nah setelah proses perakitan akhirnya jadi juga nih figur Kuma dan Bonnie dari One Piece. Keren banget ya hasilnya. Gimana menurut kalian nih guys? Buat kalian yang mau order juga langsung aja hubungin kita guys. Like what you see, print with Baksi.